Mae yna 2 blynedd wedi mynd ers pan nath Gorwel Roberts, Bob Delyn, anfon e-bost ato ni sain ac awgrymu'r syniad yma. Oedd o newydd fod yn gwrando ar Mike Stevens yn canu yn y cwps yn Aberystwyth ac wedi mwynhau cymaint ac yn meddwl, diw, mae'r hen Mike yn tynnu mlaen ac fydd na neb tebyg iddo fo beth eto a mor freintiedig gyda ni o gael yr athreliaeth gwahanol yma i berfformio ni'n Gymraeg, ond ni fyddai'n beth da i griw o gerddorion ddod at ei gilydd i dalu teimged iddo fo drwy ganu recordio un o'i ganeuon o. Ac mi ath Gorwel mor bell a awgrymu rhestr o artistiaid a rhestr o ganeuon y medra nhw ganu. Ac mae'n ddiddorol cymharu'r rhestr honno a rhestr fel mae wedi troi allan y diwedd. Achos beth sydd wedi digwydd dros y 2 blynedd ydy bod grwpiau wedi clywed am y bwriad neu llai wrth i ni gysylltu â nhw'n uniongyrchol neu clywed rhywun arall yn sôn ac yn awgrymu gai recordio y gan ar gan. A beth sy'n rhyfeddol ydy bod pawb wedi dewis can wahanol. Hynny yw, fel tase na ryw olygydd mawr yn y cymylau yn rwle wedi gofalu bod pawb yn dewis can wahanol. Mae hynny yn ddoi hun, dwi'n meddwl, yn dangos lled cynnyrch Meic, bod pob can yn wahanol a phob un yn apelio at wahanol bobl mewn gwahanol ffordd. Ac mae'r driniaeth wrth gwrs maen nhw'n gael yn wahanol, dyna sy'n gwneud y recordiad mor ddifyr. Ond oedd pawb eisiau cymryd rhan, oedd pawb eisiau cyfrannu ac wneud i dehongliad i hunain o un o ganeuon Meic. Ac mae'n siŵr gen i bydd na ail gyfrol os nad trydydd gyfrol, achos mae yna ddigonedd o stwff ar ôl. Ac wrth gwrs mae'n amlwg hefyd bod yn apelio at bob oed. Mae gennych chi hen begors fel fi yn canu ar hon, a mae gennych chi rai pryn yn 20 a'r cyfan yn ystyried Meic yn dipyn o ysbrydoliaeth. Rwan, y gan o'n i eisiau gwneud oedd Cof am Blant y Cwm, ond ar ôl cychwyn i recordio, sylweddoles i, gymaint o foi ydy Meic, hynny yw, gymaint o ganwr ydy o, hynny yw, yn dechnegol felly. Fod i lais y weithiau'n swnio'n gras ac yn floesg, mae o'n gwybod yn union beth mae o'n neud efo'i lais. Mae o'n union ar y nodyn a mae'n gwybod yn union pa effaith mae eisiau. Ac mae o'n ganwr da, hynny yw, yn yr ystyr dechnegol felly. Mae o'n gwybod yn union pa effaith mae eisiau greu. A dydy mae'n hawdd canu neu ganeuon oherwydd mae rhywun yn clywed y gwreiddiol drwy'r amser. Ond dwi wrth y modd efo'r gan yma, dwi wrth y modd efo'r alaw, ond dwi'n meddwl bod y geiriau hefyd yn nodweddiadol y Meic ar ei orau. A dwi'n siŵr ai cyfeithiad ta beth yn nhw, ond Meic sydd yn llefaru drwy'r geiriau mae i mi. A dwi'n meddwl bod y gitgan yn drwy heilwen distaw hydref air, cyn rhew y gaeaf llwm, dros frig y moelfryn af am dro, Cof am Blant y Cwm. A dyna chi ffordd arbennig Meic o siarad. Hynny yw, pwy arall sy'n mynd am dro Cof am rhywun. Ond dyna mae Meic yn neud yn y gan yna. Mae'n mynd am dro ar hyd un o lwybrau i ei enctid Cof am Blant y Cwm. Cof am Blant y Cwm sydd wedi marw ac Cof am Blant y Cwm sydd wedi gadael, sydd wedi mynd i 4 ban y byd. Dwi'n meddwl bod hwnna'n fendigedig ac yn gwbl nodweddiadol o Meic. Dwi'n yn siŵr iawn i fod yn onest, ond mae gen Mike Stevens cysylltiad reit clos efo lle athon ni fyw am gyfnod pryd oedden ni sio neud fel band yn Llanrothan efo croeso'r cwm croeso'r a falle. A wedyn mae psychedelic trip i Crymych. Mae'r lot o'r geiriau sa chdi'n newid yr acen chydig bach, sa chdi'n gallu just ffitio fo'n syth i mewn i golygfa o adag pryd oedden ni'n byw yn croeso'r a cwm croeso'r efo fel psychedelic trip i cwm croeso'r sa'n ni'n gael efo. Neb wedi gweld nhw'n gweithio lot, gwerthu antiques a tyfu pot. Mae'n dweud bod yna'n symud ni fyny i'r cyfnod yna. Chydig bach. Ond, ie. A mae'n gan wych fyd, mae'n gan
pryd da ni'n deud bobl, o ia, da ni'n recordio, so neb llawer di clywed amdani, ond o'n i'n meddwl bod pawb di clywed amdani. Ond dim yn cael ei chwarae lot ar y radio. A mae'n gan wych. Syniadau. Yn amlwg, mae di dylanwadio unrhyw cerddor gwerth chweil Cymraeg, dwi'n meddwl, cos fod i'r... Mae'n nuts yn y blynyddoedd dwytha, mae wedi dechrau cael mwy o ryw statws. Pryd oedden ni'n cychwyn allan, ella oedd o efo'r statws ond bod neb di sylweddoli faint o ddylanwad a faint o wych oedd, a ti'n gen ti'r album Warner Brothers yna, pethau fel a Ghost Town sydd yn album ma'n hygoel a wedyn nath Super Furries cyfeirio at fan ei cyfer o Brawd Houdini a pethau fel mae'n athrylith mewn unrhyw iaith, dwi'n meddwl, cerddorol, as fod i'n neud ti mewn unrhyw iaith. Do, mae di dylanwadio neu, a Gai, ie. Mae Gai i ddechrau wedyn, nath Gai cael ni mewn iddo fo, just fel person a fel cerddor, dwi'n meddwl. Superb. Jen. Da ni wedi trio newid ambell. Mae'n anodd. Na i ddarllen darn. O'n i siarad efo Gai am hyn. Paid... Ella gallech chdi helpu fi. Paid corbelo, paid mynd mor boeth. Be mae corbelo? Corbelo. Wel, dwi wedi meddwl allan gorbeilio, di o. Paid o clymyd y hyn mewn gymaint o gortyn, math beth. Ond da ni wedi trio newid fel bobl da yn dweud ways. Os da ni'n trio gyfleu beth, di ti'n mwyn awkward, trio canu hynna. Rwy'n gweld nhw'n bwyta lot. So dwi'n mwyn gweld nhw'n bita lot. Just pethau. Sy'n mynd i neud ni, sy'n mynd i reit stupid. So sy'n gallu mynd aiddo, Shalot. Mae shalot yn gair gogledd efo ni. Just nionyn bach, di. Diolch yn gair hwntw, da. Sorry. Wel, unwaith, oedd o'n canu yn gig o Felin Heli. Naw gwachad oedd o'n ni adeg yma. A dwi wedi gwachad o'n mewn pub lleol fyd lle oedd just biwsio fi. You're nothing but a child of the BBC, Kenny. Ond mae'n un stori pryd oedd o'n Felin Heli ac oedd ar y maic fel. A na'n byd yn dollan, di. A dyn oedd yn gweithio at y boi P.A. Hey! This mic's fucked! Both of them! Classic, typical Jake Stevens, di.